Amparo dos Santos i Meindert Royer a subi trapi di Palacio di Gobernador diesor en punto pa huramentá. Dia 11 di mei nan no tabata presente. Tantu dos Santos komo Royer a ekspresá den pasado krítika fuerte riba gobernador Lucille George Wout. Pero pa asumí e posishon komo parlamentario nan mester a presentá serka gobernador. Pasobra bo tin ku huramentá su dilanti pa bo bira parlamentario. Di e kambia e sistema, bo no tin ku huramentá su dilanti, mi ta huramentá su dilanti mas. No ta simpel tòg? Mi ta bisa bo ku nos no ta di akuerdo ku ku e órgano di gobernador. Loke mi ta bisa bo ta ku kaminda ku, no esei no ta konta pa gobernador so, e ta konta pa tur instansha ofisial na Kòrsou akinan, kaminda ku nos sinti ku el a faya òf ku el a el a e no ta traha segun e reglanan vigente, nos tin ku mustr'é riba dje, pasobra nos ta representashon di pueblo nos ta. Ke mende no nos ku ku tin un kos ku no a bai robes nos mester denunsi'é, esei souiso. Dos Santos a deklará ku lo e disidí bon ki ora e ta bai reunion di parlamento pa e no mester pèrdè tempu. Nos funshon den parlamento den e próksimo ora ku nos a kaba di rementá ta atendé kos pa pueblo. Nos no ta bai den parlamento bai para chelelè, manera tin chelelè den parlamento pasobra esei ta hasi mayoria ta hasi ora bini. Pasamentu di moshon di duna pueblonan kas. Pasa moshon 60 aña mil el di penshon i bes nos ta ei den parlamento. Si no no konta ku nos pasobra nos no ta ei. Nos no ta bay pèrdè nos tempu para grita, grita kiko, grita kiko, anto na final niun moshon, niun lei, nada no ta pasa. Parlamento no ta ei pa kanga saya, muhé ku muhé ta bringa ku otro, hasi bochincha, mi ta den kon ei. Ke men nos ta ban awo, ban hasi e kosnan, pasa kos na interes di pueblo, no na interes di un grupo. Señor Dos Santos a papia awor riba e komportashon di parlamentarionan, riba bo komportashon awor. Kon ta wak esaki i kon ta bai hiba esaki? Ami mi komportashon semper ta bon. Mi komportashon ta dirèkt, anto bisa e kosnan manera nan ta. Seka mi un tin achterban, nuen nin por kumpra mi, nin bende mi, ni ba mi aki, ni ba mi aya. Esei ta mi komportashon. Mi komportashon ta di wamba stret ku ta hasi e kosnan korekto. Kòrsou di nos tur lo hiba un oposishon fuerte, segun e dos parlamentarionan. E pueblo por keda konta ku nos sosten, nos ta un ideologia nos tin, nos ke saka e hòmber pober for dje bou trese ariba, esei ta nos empeño mayor, anto esei nos ta sigui traha riba dje tambe. Ora mi drenta ei den, ta dura e kos ta bai, pasobra ta interes di pueblo mi ta wak. Tin un pueblo aki for 7500 hende ku a vota, ku ta votonan konsolidá, ke men esei na representashon pa nan t'ei, anto plus esunnan sobrá ku no hasi uso di esei, Tambe nos ta representá mesun kos. Ami ta Belkis Osepa pa Telenoticia.